Saksoa na·simang sakantikon changsa sai da·alni gitalgipa video mo, da·alni video de nakeming mamung ong·ja nakeming da·al vlog video tarienga anga nakeminade. Uan da·al chinga uan Rongjuli Parischi jugli dongana nakemin chinga juglichi re·na amenga nakeminade. Tao na·simna juglichi soko aro mai maiko nika na·simangna mesokatgen aro mo. Dakemina da·ode iachi ripeng saksa donga, bi chinga sakgni re·na amenga, da·sinin chinga pringoni ready de ong·jok, dakemina da·o chinga da·si doranggirangchi habi jabirangchi re·angemin daken late ong·jok. Ian dakeminde saksaba donga, hi natpura naka. Hi. Dakemin da·ode chinga re·gen mo, dakeminade da·ode video-kode, daken chinga de maike ra·genna. Da·ode ia maiba phone camera manide, ianosa teke, tekapgenok, tekapgenok, chate misa re·genok da·o. Hi natbo. Ianosa chatgenok mo da·ode chingade ianosa chatgenok, camera-kode iano chatemina da·ode chinga uan, da·ode bike-ko re·na amenga, dakeminade da·o na·simang video-rangko niangaibo, ramarango mai maiko nikanga, mai maiko nikamo ra dakle, ramode mamung nikani niade dongja nakeminade. Na·simang sakantinan mitela, aro chakchike niangbo ia video-ko mo nakemin da·alni video vlog video sa. Mamung hala ka·ani kajia gondogol ka·ani ong·jamo. Dakemina hai an·ching. Dakemina da·ode maikena da·ode ino tekkenok hai babo da·ode maike tekkena anga na·simangna mesoka niade uan ang camera skang ra·gipa nichim anga da·ode ino fix tariaha. Hai ra·obo camera-ko sirongchi. Da·ode camera-ko iano tekkenok mo. Iano tekkenok nike. Camera-ko tekjok, fit ong·jok, iko rake tight ka·na nanga. Da·ode ong·aijok, GoPro topro ong·jamo. Phone sisa, phone, phone, phone. Ong·aiha da·ode nakemina camera-ko anga adjust ka·kuna dong. Camera-ko da·mane. Na·simangna anga maiba chahaiko on ka·atjajok. Ready? हो गया, चल। चल, चल। Mija aganata uan na·simna Rongjuli Parisni rama namja ingipa da·ode namkala mani namade namkuja nakoba uan tarina amengjok mija skango na·simangna aganataba. Rama tarikuja da·ona nia Rongjuli Pariskode ine aganaba da·ode tarina amengjok. Rongjuli chinga sokahan dakeminade da·o maiba bishoprang sokpengaha unigimin chinga ta·rake namea da·ode Rongjulio dikdiksa chinga neng·takamo dakeminade uan camera-rangko check ka·jola gita dikdiksa neng·taka. De man·ching hai video-rangko. Aro ia video na·simang an·tangko toromi dake nikama nakpile giljarangchi re·arangko upload ka·a video-ne chanchinabe na·simang sakantian. Dake ong·ja angade an·tangni video tariakode jechi re·genchim ong·oba, jechi dakgenchim ong·oba angade video-kode upload ka·aia. Na·simang ong·jake chanchinabe. Bike dondam donga. Nibo ino bike gari nakle dandamjok. Mahindra, Bolero, Tata Magic, dakgiparang bang·a. Bike-kode uchi donakon, bike-kode chinga ini stand ka·e dongen dakeminade. Ka·giparang ka·chimenga photo dakemina. Amang nokma konde uchira. Mo inona nakemina na·simang video-rangko niangbo nakeminade mai mai ong·amo nakeminade da·sokjok jubiliona Father gilja ka·engjok hala ka·janjok bebejana. Booklet page number 9. Enga ripengrang dakeminade mo. Gilja ka·engaha giljaba dakeminade anga giljaonide. Da·ode ong·kate na·simangna on·tisa mesokatna nimina anga da·o re·baa dakemina. Da·o class 12-rangni maibako mesokatgen mo. Mikka waenga, mikka waenga, na·simang ia mikka nikama niksama mikka waenga da·ode. Ino skul nokchim. Ia dakeminade. Da·o na·songna mesokatgenok sokengjok mo ripengrang. Ia nikjok. Ia gital rikenggipa da·warochi kosakchi dongpinga rikna am·pingakon aro gadangsa mo. Hei, oi, china. Na·simang nikna man·enga ian mo Paris Rongjulini skul. Aode class 12-rangni mo. Da·o matchotkuja nakoba unode. Aro da·o gadangsa rikenga ia mo. Na·songna mesokatgen da·o sibang. Song·on mo dakno. Skulnide main gate ia gita ong·gen. Ang ki·sang dongba gita. Dakemina bang·a bitbet damjana aro manderangba usi bang·a aro Fatherrang donga mo. Dake re·bengboenga habijiba giljani somairango rogenchim ong·ode namnikjoa. Na·simang sakantina anga gilja joko video-rangko aro mesokatgen. থিয় হৈ এই uani result-ko prize-rangkoba an·chingni ka·sabegipa Father. Maika? Jangan atura. Angni ka·sara, anga je je manderangni bimung mingenga, ua mande mikkangchi re·baode mitelbegen. Barlington Sangma. Barlington Sangma. Kanto Sangma. Kellington Momin, Kellingson Momin, Kellingson Momin, William Toppo, Stephen, Okai cha·bo. Billington Areng, Ujjwal Singh Momin, Nikhil Marak, Nitin Momin, Christian Sangma, Anita Rabha, Rodi Marak, Pinky Momin, Bikal Shira. Sokba tebla hai nonan. Video ra·na name man·taijajok mo, anga battery bon·chang, andakemnade phone, andakemnade uan maibo, ia, indake bike-ko iangmitingo indakemnade anga uan camera-ko on ka·kame dongemnade uan phone-de 100% ong·achim dako camera on ka·kamanigimin angni battery bon·aha, andakemnade uasan ong·aiha mijalni video-de. Na·simang sakantikon uko chakchike niangani na·simang sakantikon mitela mo.